صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Rahmat Allah di ateueh Nabi beserta ahli ngon keuluwarga. Nyang laén lom ureuëng nyang ikot nyang seumama.